ia fea Lese fulu ai o mea Ua alanga mai Ia fo I mai Fa alongo mava ai O saulinga ia Mai ana mua yo ta matua Bahia O asone o lenga ta angasa ta fono no ia faule ba fa alongo ia malele o mai ilele o mai ilunga ia sa uni le au Bahia mo fa ingata Bahia O asone o lenga tanga sa tau fo no no ia faule ba fa alongo ia malili o mai ilele o mai ilunga ia se uni le au Bahia mo fa ingata Ja, Iele tua nei tai a fou. Tātou au lia mai le lofa maleanga le leo ro tātou tapa au le langi. Ia e whatalo whātua ila maleanga fia tele. Ia ili nei tai a fou. Ia I upa ia mo sasa moa. Ia I nei tai a fou. Ia ma lole so I fumanuia ma lole langi mama. Ia ili nei aso fou. Nei aso wa. Fua I nei aso o toi whaapopo mai le tua. Ia I aso. Ia o lo tātou. So fua ia vi ia le tua nei tai a fou. En manatu male tai tonunga le wa tātou whailoa I lumo nuu ai leo tua nuu. Ia ona o le tausinga alofa. Ia alo tātou tapa au I le langi. Ia lawa e fia fo nei o nanga ma nei Proclaim Global Kingdom TV channel. Ia e whaatalo whaatuai. Ia maleanga whaalo alo. Ia I nei tū la le tai au. Whai e ilo leo e whai ma sui il sunga le li whaatonu Pastor Mike Poreta. Ia mane nei fo I au o nanga. Ia e whaatalo whaatuai. Ia maleanga fia tele maleanga maua lalo. Ia I nei tū la o le tai au. Ia o pa ia mau sasa moa ia o le ale toe o ia isa mātou whamtalanga. Ia e tātou a mai le pa ia na fuai pa ia uma. Ia e
whaatalofa atuai ma whaafeilo i tuai. Ia e lo tau pa ia ma lo tau malu Samoa. Ia i le nei tū la o le tai au. Ia e whapitoa se whaatalofa. Ia le au whainga ruenga pa ia le tua. Ia o lo whapena o na whaile le malu. Ia i tuli manu e fia o 𝚘𝚘𝚙𝚢𝚘𝚑 nei. Ia whapea tafa e whao nei le lulangi. O whea o lo o awhio ai ma au mauai. Ia mata sea i se i tunou. Alo matama whanau o Samoa ona o le tala lei ma le tala inga o le tala lei o le malo o le tua. Ia whaatalofa atu ia te outou au nā le tua. Ia mo outou wharitua. Ia ili nei tai au fōk malo soifo manuia. Ia malo le onusai malo le whaatoatoa. Ia ili ngā luenga le tua. Whaatalofa atu fō ile au pa ia ma le au pele. Ia au keusiano ma le au whaatoatoa uma nei tai au. Ia uso matu whawhine i le alii. Ia whaatalofa atu. Ia te outou. Ia maranga whaaloalo nei tai au fōk malo soifo manuia. Malo langi malo whaitalo. Ia ele ngata fo ilea o mapa angal global. Ia o whapena o na mai mua mai tulu inga fio nei larangi o fea o ea fio ai ma ea lalai ma ea saili malo ai. Ia whatalo whatu global. Ia ene nei tai au fo ia te oele o pele. Ia malo le tatalo o lau tatalo. Ia le o lo mau ai pea nei au nangama nei a porkarame. Ia le malosi e whapena o na whatino eni nei au nangama. Ia i aso taitasi, ia e fia momoli atu foi se whatalofa ma se whaafeloa i nei foi tu o le tino kewiso, le alofa tu noa i sunga i whaife au mo la tau whatitua, ia i totonu hao te aura nei o Australia o Amerika, ia whasosoro atu i Hawaii, Amerika Samoa. Ia se ia pa ia laufanua si o tatou atu pele o Samoa i sifo, ia o polu masawai. Ia manisi atunu o lo whapena o nei foi ni lala o nei foi i tu o le tovine le tua ia whaatalofa atu ia te oe sunga i le whaife au malo whatua ia i le nei tai au fau malo le onsai malo le whapalpale malo whatotoe ia i le ngā ruenga le tua ia ma le tala ina o le tala le leo le malo le tua ia i le fia tu ua fo i se whaatalofa ia ile sio matou tamata tai ia elia tavai ia o lo afio nei ma alala i tonu o popo e Amerika Samoa ia whaatalo whatu ia te oi tanga tau le tua ia ile nei ia sufou ma lo soifo manuia ma lo langi mama ia ele manatu ia o lo manuia pea ia lau susunga le tamao o nei foi tu o le ngā ruenga ele talo ia ele whamaro longa le tua ia le tino o le mafaufau. Ia sili lana whamalolonga whaleanganga ia te ori tama. Ia o le tatalo, ia alofa le tua ia tuloi. Pea ia aso lo soifua maualo malosi. Ia au alava lau au nanga. Ia ma le tausia. Ia o le lafu moe ke riso Yesu. Ia le ngata foile ia maualau to whapa ia. Ia ua le whawhangaina. Ia o le lafu moe Yesu. Ia se whaatalofa lea o se whaafeiloai ia i le paia o Samoa le ngatai leo leo whaingarua paia le tua wo ma e masani ia me se foi o pa angar glopo ia whaatalofa atu ai ma le anganga whaaloalo ma le anganga fia tele ia i le nei tai a fau ia ma lo soifo manuia ma lo le langi mama ia te tonu ia o le toi aso foi nei o le au nanga glopo se taimi ana nei ia fiafi ia o le a whamuta ai foi au nanga glopo ia pe ia o le asfalaile ia o le aso mulimuli le o ngā luenga le glopo ia na poukalame wha ta to oto ia i le vai aso atoa mai le aso ngafua ia se ia ulia mai le aso valaile ia ele manato o le aso mulimuli nei o le poukalame ia taluai ona ele ono no foi no fo tavita ia fa ia leo fai mafonga tau moli su le sunga fa tonu ma le sunga le fai fe au ia fa leo atu ai ia se fa tele atonu le fa to a mata tato tai ia tau ia no fa pe atu nei te walu tu ai mai pe le pa au mai le sunga le fa fianga ia tau ia no fa pe atu ma fa ilo atu ma fa ilo atu
ia le nei foi aso to aso nei o nanga se taimi o mua ia fa mai ia o nanga foi o klopo ia o le te no fosile fia ia le aso nei ma le taimi e fa muta inga luenga le klopo ia nei alu roa la ia le fa soa ma le malu tai au fa le nga ia ese o to e liliwa ne ai le tula e fia momoli atu se fa tai ia tato sponsors ia tai pe o le bisnisi ia po la to ia tai pe o ka ko major sponsors o le UP group money transfer ia o le company le se tasi fo ia tomali alo si o tato tunu ia le o lo next door ma to ia fatalo fatu le sunga le lipule mal fatua e va pe le pa ia le au fainga luenga ia o nisi fo i tai pe o le automotive engineering ia i manukau ia lau sunga le lipule ma le au fainga luenga ia le ngata fo i lea ia o le fale ainga tau ta ua lea o le serve with love caterings ia a fai fia se tali ngā sua po le asa mea te whina ngalo fo i e mo le ainga se asa whanau o se whaapoiponga ia e maua inale fisoswani e te waai ma sa ili ia le nofuanga le ia le tato sponsor lea ia le ngata fo i lea ia o nisi o e kalesia o lo whapena e kalesia i polu e kalesia Australia ia mani nei fo i e kalesia o lo fia pe fo i e fisoswani ia awale anga iluma o nei ministry ia mani nei fo i tala inga ia mamori e tuai la le whaaftaitele ia i company ia maise ia o e kalesia ia le ngata i leo leo whainga ruenga pa ia le tua mo la tau whalitua i le atou fo i o fia pea ia e tu mai le tau au ia e fisosoani e fo ia le global ia awa ia le anga i luma ia ma le whaalau tele ina o le malo le tua ia i nei la rangi oro tau wafifio ia ma u no fo ia ia o se toe whamatalanga leo se toe whaatai lea e toe mori atu ai ia i tātou company po pisinisi ia mesere kalesia keriso ma lea whainga orenga pa ia le tua mo la tau whale tua o lo whapena ia tulou ona tutu mai tua le koropo ia e lango ina ia le nei ala leo ma nei ala ata e manatu ia ole a tātou sa vali loa ia le manatu fo i lea ua mai ai ia lau tali ngā sua fo i lea o le tino ia a le a tātou wa nga mai nei o le a se o tātou tali sua whatasi i se tali sua ngā whalea nganga i le tai au nei ia e la manatu o le a se o whaia si tatalo pupu le lea ngai e vai atu e umi tātou taimi le a se o tātou tala noa ia vai atu e whaisi ke leo le tau maftanga leo a tā pena ia e manatu o le whaia lava taimi ia le leia le matoa i tali leo le sua whalea nganga i le tai au ne ia ona e alua i lea e whai ni au po wheme te anga i emi o i nei aso po feme o yeini iau fofuanga mamao fo i o nei aso ia se o whaia la se tatalo po le tai au nei i ona tato anga i lo le i le talinga o le sua whale nganga ia i o vale tua on matou to ma whaftai leo la matou sauni matou te whalongo i lo whetala i mai tama ia o se ngaluenga e whaiafua nei ngaluenga pa au noa malau fio ia awina mai lo nganga whapena o na mori o lau upi ai o whinangalo maloto o lo nuu mauta ngata i li tai au nei tama whau mai le mea whai ngaluenga le leo le ngutu ma le lau whaiva lo matou atua ia ai mori o e lo nganga lau upi ai o whinangalo maloto i li tai au nei ia ngalelei mai fisoson mai ina ia whapena o na lavea ina ia se nganga mo lo malo al sili o na whamalusia i li tino kiriso ia i li tai au nei ia i lo suafa pa ia lo swafa mamalu swafa leo lo matoli o Yesu Keriso o tutalo mo ala o toini amen ia ole a mau se tato tau maftanga whaleanga i le tusi leo le salamo e se lau male tolu ia ai vai le salamo le ese male mana ia
ia e manai o fo'i o le fai fo'i leo se tātou fai tau ngā tusi le tae au nei ia vava ai fo'i lele ia i le salamo lea o lea o le salamo fo'i lea o lea e pese ai le tupu o tāwita po le fai salamo ma ta'u la le alofa ma le silisili ese o le atua po o lona atua po le atua le tātou te auna umai ai le atua le ua o ina ai Samoa le atua le ua iloa e Samoa o si le fia si o tātou watunu tonu e le eise Samoa e le i whalongo i le ingoa le o Yesu po le atua e le manatu ma le taditonu le tae o le nei salamo o se salamo fo i lea e masani o na whaalongo so i ei o tātou tangata ai mese fo i o le te mai moa me le tae nei ia ai o se ngā o se tāua o le salamo lea i le tae nei mo oe mau mai tātou o lo o iai se whamanatu o lo toe whamanatu mai ei oe le keusiano o lo toe whamanatu mai ei oe le tangata whaatua le uso le tua whawhine i le tae nei male tino o keuso o lo toe whamanatu mai ei ati oe mau mai tātou e le salamo lea ia le alofa ma le anga le lei o lo tātou atua kako va e mea ia le mata mai ia le salamo o le pe o le whamanatu mai o mea alofa mai o mea alofa le atua lea vai lai mea alofa ia la ua fai tau e pe nga o le ongo mea alofa le tau mai se uma tātou fai tau le o le tusi ai ka ngofo aka ika ia ma fau ele ongo mea alofa le atua mo oe maa mai tātou uma ma so se tangata soifua i lunga o fonga ele nei ele ma fai taulia ele ma fai se poto ma se ata mai ele ma fai se tangata soifua ona ia fai tauina le tele ma le ano ai o whamanuianga ma le alofa o le atua le mai o le alofa e muti vale o le upo o le alofa le mai o le alofa muti vale na o le atua e ave i le upu le leanga o le alofa o tangata ese o le alofa o tangata o le te mai mo ma le tae au nei fo le alofa o tangata le whaasoa ma tau tala tu tae au nei o le taimi ua e alofa o le taimi ua alofa o le kaimi ua e ika o le kaimi ua e le fieftia o le taimi ua e le loto whaapa mangalo e whaape na fo i le winga o tangata aisia leanga kukusa le lei a tātou o tangata le kai ona tātou o le standard fo le o le alofa o le tangata ia i le alofa o le atua o le alofa o le atua le whamai umakoa i muki vale ua matua muti vale le alofa o le atua ai vavaila i le tele o le alofa o le atua ele umanga nga kusi mai le faisalamo le tele o le alofa ma le muti vale o le alofa o le atua ia o e mau ma i tātou uma i le tae au nei o le alofa fo'i o le atua ele whaotua o ia le alofa o le atua launga tasia uma le alofa o le atua i tangata uma po le tangata amiotonu po le tangata whaatuatua po le tangata ngakele iloa le atua po le tangata makua i ngā ola mai ai le whalongo i ese le atua iai o le atua whapenga alofa le atua i so skangaka aisea leanga ele whapea o tangata iai la tau te le iloa le atua le whaia le atua le ai o tangata uma soifua le lunga o whanga ele le soifua mai le taimi nei ma le aso nei le tātou te i whaatasi i lunga o whanga ele le taimi nei o tātou uma na whaia ele atua ele whaapito la le sila le atua i tangata la tau te le o iloa ina o ia whawhea na tātou whaamaunia le mea le whamena whianga pa iha le atua whamai o le atua ngake wha oso le la
ngā ke whaaoso le la i e a mia tonu, ma e le a mia tonu. O i lea lo tau mai e, lea lofa o lea tua, i so se kangaka, e le whaapito lea lofa o tangata. A o lea tua, i whaatali pea mo oe maa umane tangata, lea maise le tangata lea, nate le i loa lea tua. O le taimi o le tu umai e lea tua i tangata na, ina ia lato i loa ai o ia. Ona sala mo lea, mo lato i loa lea tua. O i tātou te loa ai lea, le muti vale o lea lofa o lea tua, o le fina ngalo o lea tua, awane i whano se anganga se tasi. Ia sala mo uma tangata. Ia lato maua, le manuia ma le ola e whaavavau, i le malo o lea tua. E le whaailonga tangata lea lofa o lea tua. Lea la i uma o whaitau atua le tusi. O le matanga o fie lea, pe o le mea leo o tala noa atua i le tae au nei. I lea tua lea, langa o le whamei, awane i ngalo i a te oe ana mea lofa. Awawai lei i la ua o whaitau. E le o kai o ngā uma mai a mea lofa lea tua i te tonu o le kusi. Ngofa uia mo mawhawhawhoi lele ina ua nei tae au. Ina ua o wala mai a uia i tulou i lo moenga. Ia o ngā tasi ne nā mea fo lea e ngolo o whamanatu mai e ia. Whamanuianga lea tua. Ngau o ka koe e ala mai. Au le taimi lea sa kou whawhai mo moi fo ia ua na pō. Sa le ima sisi o tātou ngā koe i loa se mea le ngā kai. Ua pe ia tātou o tangata uoti. Pe ia ka kou ngaka uoki. Lea ngā o kasi lea upu e wha o ngai tangata uoti. O lai mo moi tangata. O lai mo moi fia, o lai mo moi mai tunga mau tangata. Le kaimira lea e ka kou ke mo moi ai. Ai lunga ngā whonga ele matonu o roma o tamalo ulau. Ia pe ia o e raka ngaka oki. E makua i ka kou uma. Makua i o tātou lei loa ma se mea. Po where mea le o tātou iei. So le e sen maa ngai o ngei mea pa a ka kou. Ngofo mako e mawhawhau le lei. Le meo le oti. A le whakusa mai o lai mo e longa winga. O la na oti tangata. Paka ngofo mawhawhau ke mireka ke moe so. E se maa ngai. E se male sua malia le meo moe. Mai le ata mai male matai sau o le atu. Ia. O le awhai tau atu tatu tusi. Ia le tua. Ia. Salamo salau male tolu. Le ala la whai tau atua. Ia ma wha solo atua. Ile tātou wha soa ma le tātou tamaftanga. Ma le maluta au wha leanganga. Ia nei tai au. Ia le tua. Lo ua ngangai. Ia e wha manu watu ia Iova. O mea umafo i o totonu ia te au. Ia wha manu watu i lona suwafa pa ia. Lo ua ngangai. Ia e wha manu watu ia Iova. Awa fo ine, ngalo se mea e tasi o ana mea lofa. Ia. Ia o le tau tala ta vita fo i lele i lona lava nganga. A whai o le tau tala ta vita fo i le i lona nganga. Ia. O se fesili fo i lele mo tātou li tae au nei male au kesiano male au whatutua. Lea e mai moa mai ma wha longo mai fo i tae au nei le upo le tu. O lo o mai e la se fe au mo e. O lo o mai se fe au mo au. O lo o mai se fe au mo tātou uma. No tātou nonofo lea ma mawhau fo le. A whai o le tau tala tā vita i lona nganga. Ia wha manu atu i le tae au. Mankua lewa ka o le kai au le mere ka koe. O le wha me tā vita ia lo ua ngai. Lo ua ngai. Ia e wha manu atu i a Iova. Whamata o tātou whaia le melia. Le tae au fo ile ina oe maleifua mai. Fo ile i o tō whanga. Ma e ala mai le tae au. Ina ua mou atu le pō ma le pōngisa. O le ala ua tātou vai loa lai le malamalama. O nei aso fau. Le aso fau. Le aso nei ua tātou iei. A le ua e whanongo iei. O whameta vita lo ua ngai. Ia e whaamanu watu i a Iova. E le o le mea e le tau na tātou whaia i le tae au.
Wa o tangata nei o tawita whamai ea. Whamai e kakalo i le afiafi, e kakalo le huli, e kakalo i le tae au. Ai wawa i kuskusi ngā tawita. O lai kuskusi mai whape ngā whonga le i le ao o ngā le kenese. Le afiafi ma le tae au o le ulua yasu. O le afiafi ma le tae au o le ulua yasu. O le afiafi e tau whapena. Ai wawa i foi lai e kusinga e tawita o salamonga. Whamai o te tangi atu, o te ui o atu, o te wala au atu i atu oe. I le afiafi, ia o le au uli, ia maritai au. Pe e whape ngā le whainga foi le matusinga e. Au le ala o tato iei, ku i ala ka vika. Le anga o tawita o le lifestyle le o tawita. Aru whesini i tai au nei. Mo oe maa uma i tato uma. Sa whamanu o tato wanganga i lea tua i le tai au nei. Ina ua tātou wala whai mai. Le ua tātou wa ai i lea. Le ua tātou wa ai i ana whamanuyanga. O le ala whamanuyanga le ua tātou wa ai e le tae au ni. Le ua i loa e tātou wa wa ai o tātou mata. O le aise pauri uri. A ngā o le malamalama. Ma le oso e o le la. Ma le kako whalongo atu i le tausangi mai o manufele. I lunga o la au ele ngata i lea. Lo wa ai atu i lau pala au le maa ngai o le maa tala mai o funga o losa po le alava ia la au le te toa i luma o lo pala au ia le ngata ile e te vava ai foi lele le lanu lau ava o lau o la au a fai foi la e chalu i lau fatoang o le aki nga e po le maumang e te va ai le ma ngai o le lau siusi ma le lanu o mea maka o lau o talo o fai po o le alava ia le la au nai te tō ai te tonu o lau whātoanga. Ke vai e kure maa ngai le ola lau si usi mai. Ka singa whamangianga le tua. A ka kuwa aila i me, whamai awane i ngalo. Awane i ngalo ia te oe ana wha manuyanga. O lona winga a tātou wa ailo i wha manuyanga ia le tua. E whamanatu mai e wha manuyanga ia te oe maa umai tātou uma. E lea tua lea. Le whamanatu mai i o tātou tangata ma o tātou wanganga. O le ale mea tātou te whai atu i lea tua. I le maa ngai o lau whatoanga. I le maa ngai o mea ia e te whaia. Mea uma. Ele o whamanatu mai e o tātou wanganga. I o tātou whamanu lo lea i lea tua. O le tātou tali na tātou te tali atu ai. O lea, o le whamanu o tātou wanganga. Ai wawai, ele o ka ua fua e ka vika sia nganga o sisi. A le tae au nei malau whafonga samo. Ia, e vai fua lava ia au ia i lo wanganga. Pena o whamanu ia i ova le tae au nei pele ai. E tele o sila fia la, pena o whamanu i le atua pele ai. O kele i lo foi oi. Pe sa e whamanu ia i ova po le atua i le tae au nei. O le mangai a leo tato whalongo umai e. Whamai a lo uanga ngai. O longa winga, o la e tau tala e tangata ia te ia. O ele ke mai moa mai. Ia te whaifo lava oe ia te oe. Au ale kusia folo rima i lesi tangata. Au ale pole fua i lesi tangata. Au ngi e ka kopo pole fua i lesi tangata. I o ka kopo pole a tātou ia. Ia i tātou. Ia o tātou popole lava tātou ia. I o tātou anganga. Leanga o le whaimai tāwita lo uanga ngai. Ia whamanu watu ia iova. O mea uma fo i o te tonu ia te au. Ia whamanu watu i lona suafa. O a mea le te tonu o ema. O a mea le te tonu o tātou tangata. O ke le i o mau mea le te tonu. Tele i a turosa mo malau whawhawhonga tae au ni. O te tonu, o le makua i kumu i tōtonga. O le tangata. O oe mau mai tātou. O ala le mea le te whaai mai ei. Turosa mo le tae au ni. Nao le pau. Turou. O ko kongu waku o le pau o le tino o le tangata. Le iei le aango. O le iei waua. Le iei maso. Mea lenga. Ta pena le tua fai ele tino o tangata. Leito tonu. O na wha solo mai ei lea. O le mawhauwhau e te le iloa leito tonu.
o lau manava le tonu e kere mwhainga I loa. Te wawai o tonu o le iei le fatu tūlou o le mama o le ate tūlou o le tangata o ona tōtonga o na tōtonga la poa ma lo na tōtonga la titi ia o le puta se I tūlou mea le tōtonu o le toto le elo toto e pona ivi o so onga o ponga ivi mea lava alefa me o mea o te tonu ia tea ia o nga o ngai ki sira fia mea nai te tonu ia te oe alefa me ta vita o mea o te tonu ia tea ia whamanu watu ia iova ia o lou leo pe wha leo e lou leo lau whamanu ma e tau tala atu I le atua. Wa I le matango fie, o lona winga, e tau mai ele umana o le atua I se mea mai ate oe. Ele umana o le atua I se mea mai ate oe, ma umai tatou. Pe fauringa mai, pau ale mea le mana o le atua, o lea, o sona vi inga. Ia tatou wha leo atu sona vi inga. O le tangata moni, le te tonu. O le anganga o le tangata moni na le pe o le tatou porkalame o le fia fafanga la tangata moni e fafanga lea e fafanga na I lana upu le o le tangata moni le tonu o e ma o mai tatou o le ala e fia fafanga I le upu le ma ona la ma foi le tangata le anganga e fango fia famangaku mai e lau le lei loa ele malu fa tai au fa lenga malu tai au fa lenga I ona e fa manu role leanga e tele tangata e ma onga loma pe a tali le sua I meoritino nganga umanga ai risko inga marisi lo makua moe loa ia ole a mai le ata mo tatou o le kaimi o le fa mangu o le tangata e le ai masesi o le kaimi nge au eso I forma ola o le taimi nei tatou te whamanu ai I le atua awa o mai le oti ma le wala au le atua ia o e ma o mai tatou makako o I le ngofo anga kumau le fai me le salam le fai salam tatou o le fale tu mau o le tatou fale apitanga tu mau o le nofo anga tu mau o fia ala kau kala kunga mau o mai le taimi e kau ke o inga I le fale tu mau o tangata I onga ele mfainga ko vivi I mai o ele mfai ona tatou to vivi I mai o tatou anga ise alanga le lava ise le tu le mele ka o le nganga mai ate o ma masos kangaka e kukusa uma tatou I lo mau le tu ma fuanga le tu o le ola nei leo te tau tala tu ai o ia matou vava ai mai o le ke kau kala kuma o mingi mingoi e ku o le anganga mo o le tangata o le anganga le kukongo o whapenga whaioi le te mai moa mai tae o nei mai whanongolongo mai le upo le atua o nai to tonu o le anganga na le whamei tāwita I whamei lo uanganga I e whamanu watu I a iova o mea o mafo I o te tonu I a teo I a whamanu watu I lona suafa le pe o no whai atu mea uma le to tonu o oe ma o mai tātou I a whamanu watu la ia I lona suafa o le anganga ma mei te tonu o le te tonu le anganga o le te tonu ia le faku se kulu o le te tonu le mama le te tonu o totonga o le te tonu o ponga ivi se kulu o le te tonu maso ma mea uma leana ka penga ele atua I lo tino ma lo tino ma itato o mea uma nga le fa mangaku me ta vita I lo uanganga fa manu ia Yehova mea uma o te tonu ia teo ia fa manu watu I lona suafa ele fa pela na o le anganga ia ai moe puka se kulo ele fa pe vivi ma fa manu le anganga o tavita ia ka fa po ai vire kun o va ile mata utia o le atua ma le upo le atua le tae au ni e vivi me uma e vivi I mea uma I le atua o mea uma nga whai e le atua vai le kua kala kawika e vivi I la au
e vivi I mangu, e vivi I povi, e vivi I kai fau, o moa, mea na fai e le atua, e pati lima la au, o le vau, e vivi ia maunga, o vanu, o vai tafe, o mea o eo ai angelu, mea na fai e le atua, o I mea lele manavo le Whamai e la tau te vivi ia la tau te vae le vi inga I le atua o ia. Mea leile sami, lei vai tafe, o manu feto lofi ma mea le feko lofi lungo lau ele. Whamai e la tau te whamanu, la tau te vivi, la tau te vatu le vi inga I le atua. O ka kou o le pale li o ngā luenga le atua, o le fesidi, o le aka kou mea fai. E vivi I le povi male mai le seitulo. Ala ke moe mapu lo ia. Wa ia o ke kongia le mai le pa whalongo ko e se alanga kangi le skai. Na whalongo aku o kangi le mai le. E o ke ngai o karinga. E ke le loa o lai whaiwi inga le mai le. Nga e oso kolola ia malau papa ma se ala kongi kuku I le mai le. Ngano ia te oi. O lai whaiwi inga le mai le atu. O lai wha mangu le. Le mai le atua lai ave langa vi inga. Ai se leanga o mea fai leo, o mea fai manawa. La tau te avatu le vi inga I le atua. O e langi ke ua laku kāle pusi a lai, wha pea se iku. Vai en me wo o ilo mawhawha. Wo o ia itu, o e o tangata ke useano. Nga ke ia le wa ka fua isi pusi. Nga ke ia le wa kongi ai fua si maini. Mea leo le mai le ese lo fie whaanongo longo pea o whaanongo le taimi e whesui ia I ele leo le mai le malangkani. O whaisau tala. O ke manga kua le mai le ane whaife au. Ai tua e le nuu o lo kwa mai kua I whale apunga. Ke manga kua I aso o le kiki. O alu laf o ile o alu te tu o I matu o lo kwa maa. O matu ala lo kwa maa sang ofo I kai lunga sami. A le fale o le whaife au lamosa e lunga le ua me le ua ke te wha ai le mai le atono maka misi whale apunga I le taimi nei I oe la ukala le whai aku o le wanga la utala o le mai le tai whau le whaife au o le kaimia ka ai le longo kaimia ka ai le longo le roku po so se kaimia ka ai le longo po le ale le ia mea le loku le la fai po ra onga sa po angi mea au tala vou whapenga le kai mia e pa o le ka le longo ngai whalongo lola ia I le o le mai ese a le ko inga ke whalongo ko ese ke whalongo ko whapenga la mongi ala utala le fai atu e te oi. I le tai whau ngā le fai au ngai tua e le ngu o se o koma. E le kai ngalo e kia. Vai taimi o lai kiki. So le ese lo fie whalongo longo. E ka lo ale longo makua kai lunga samisa e I matua o lo kama. So le whalongo ako lo whalongo ko lo I kāraga. La foi wakangi mai o e le ngore mai. So le. Ale mai li pike wa ai pise 𝚟𝚒𝚘𝚎 whanga e lang pa e la mai le whiwhia solo I le kawhi ai o le mea ngā le mai le ale whaiwhi au e whai kaimi ke wawa ia la kua ke leanga ka oko I kawhakawa longo I le tai whau lea pe lau winga lau tala fo I lea I le mea lea o le whaamanu I lea tua mea umai whai maanga wa wa ai pe lau winga lau tala wai o le whaamanatu mai ai manufele lei I tae uma I taia uma ia te oi. Le mea ka ko ke whaia. O lea, o le whamanu, ke whalonga aku atu lau leke ka oko. E le malama le, lau e whalonga aku I leo o mangu. O seng mo, o miki, o fuia. Ia, mangu foi ne ai uko povi mea whapenga. Ka ke le loe ka ikai ngō mangu nge ku. Pe paunga mangu le ka ke loe ka ikai ngō ka wa ai sa mo ia so ka le kiki. O miki, o fuia, o seu, ia, o lupe, ia, markama o lulu, ke le vai ala se lulu o kangi,
Ia ko kariera ia le whakaikai marakangi le ruru ori. Ia, pe o mela ia, le whamanatu mai ia te o le mele ka o le whamangu. Le kau kala i ka vika i. Le kau kala ka vika i longa nganga. Ma mea umalai to tonu o ia. O le asa o aonga mo, ele te mai moa ma le tai au nei. I le tatou whaasoa, a masio le tatou malu. Whaale anganga le tai au nei. O le whamangaku mai ia ki o, le tatou me whai. O le tatou whamanu. I le atua. Mea umalai to tonu o tatou. E kaunga whamangu. I le atua. Wai whaila i le whasosolo lola i lalo i whai upu ia. Whamai. Whai maila le whamai lo uanga ngai ia e whamanu watu ia i ova. Aua fōine i ngalo se mea tasi o ana mea alofa. Ea, lea la. E whamanu i le atua. E vivi i le atua. Awangi i ngalo ia ke oi. Awangi i ngalo ia ke au. Awane i ngalo i le tino ke riso male au whaatua tua. Mea alofa ale atua. O le ale mea alofa ale atua. Le ua koe ala mai le ke ngava sei kulou. O le whaatu mawina e le atua le ngava ia ke oe. Ai whawhea peanga whapea kau ke moe anga po, e ke o sei e se le atua le ngava ma le ola ia o e po sisi o tātou. Ia. Whemera kako o i. Ia la kako o lo i o le whale tu mau. La kako o le kunga mau. E kako ke le koe vivi i mai e lai o asia. Langa le o sei e se le atua le anganga. Le ua va ese le atua le ola. Ai whafkai o le whamangaku mai. O e soi fua ma e ola ma tatou iei lunga o whanga e le. O I kako ke whamangu ai. O runga I o le kaimingei. O le kaimingei kako whamangu ai. O le iei le ola ma le manava. I o tatou. Tangata vi e le atua. Le whamai. Awalangi ngalo ia o e mea alofa le atua. Whanongo lai mea alofa I whamai. Whamai o le whamangalo ina ua mi o le anga uma. O ai whamangalo ina ia ua mi o le anga uma. Ma ua mio leanga uma, ma tato ua mio leanga uma, o Iova lea. O Iova. O Iova lea le te whamanu, iei ma e vivi, iei ma e pese iei le tae au. O ia lenga, o langa mea alofa, leo whamangalo ingai, o e whamangalo ingai au, o whamangalo inai tato, ia tato ua mio leanga. Ele ai mase kangaka ola o ilunga fonga ele elengi ele a mio le anga se kulousa mo malau ako fonga kai au kako uma o tatou uma o tangata a mio le anga o tatou uma o tangata anga sala ele ai mase tangata a mio tonu o le lalo langi ni mai le fia o nga tupulanga se o mai le nga tupulanga ngai mar kai au ngi ele ai masesi e a mio tonu ai sia wanga sala tangata uma pe fa mai tu se roma tolu fa ipo lusu ma tolu wanga sala tangata uma wale o ele vi inga mai le tu au le fa manatu mai le tai au nei ia te oe ma o le tatou vivi o le tatou wala langa i ai ova mea uma le tomu o tatou te ala langa ma vivi i ai i le tua au alangi ngalo ia te oe le tangata vivi ia whamangu ianga le tua. Le ala e lau mai lalo i whamanu ianga le tua. Au ngai ngalo e ke oi. Pau i o whamanu ianga le, i anga e ale kele male ango ngoa i o whamanu ianga le tua. Ele o mwhainga i umai tono. O kuskusinga i ale. Ale tupu o ta vita po le whai salamo o Israel. Le ala whamai. Lo uanga ngai e whamanu watu ia i o. Au o foine i ngalo se mea e tasi o ana mea lofa. Awangi i ngalo a se mea alofa sikasi. No winga ya kangia mai i e kele mea alofa le tua. E le mawhai o nga whamakala inga e sisi le tele ma le anoa i ma le whaula lai o mea alofa le tua. E le mawhai e ngalo e tātou. E le kako ke le mana tua le tele o mea alofa ale atua. E le kasi se mea alofa le tua. O le ngava o le ola, o mea kausi e le kingo, o mea ai, o vai, o lava, o le ea, mea uma, e le kasi se mea alofa a le atua. Le ala ufa mangaku mai e I, awange I ngalo ia te oe, awane I ngalo ia te oe se mea alofa e kasi. Ia e wha manuma, ka uma whaafe kai I le atua, whaafe tai tama, whaafe tai Yesu.
whaafetai lo ua tua, whaafetai anganga pa ia. O le tātou o langa lea, whaamanu i lea tua. O le o langa whaafetai, o le o langa vivi. Whaafetai ai, lea lofa o le atua. Lea lofa le whamai, o lea lofa e muti vale. O lea lofa e mua, o lea lofa e muri. Ai awane i ngalo ia te o ele ke mai mua mai. O ele ke usiano, i tātou o le au whaatua ele tae au nei. Awane i ngalo ia tātou. E kele le lofa o le tua. E muti vale le lofa o le tua. E mua le lofa o le tua. E muli le lofa o le tua. E iau au kafa i leu tu tau matau. Malau tu tau anga vale le lofa o le tua. Ai awane i ngalo ia te o e ke usiano. Le tangata whaatua i le tae au nei. Lae muli mai lona toasa. E kele le alofa. E muki vale le alofa. E whau lalai le alofa o le tua. Ai awange i ngalo ia te oi. Le tangata whaatua. Le kerisiano o le tae au nei. O lae muli mai le koasa o le tua. O lae vā. Ia le koasa o le tua. Ma oe le i. O le i le avangoa le i. Ke le avangoa le i. Aisea, langa ele fina ngalo le tua, ina ia whano se nganga sekasi, a ia sala mo umatangata. Maliliu watu i le tua, ina ia whaola ina la, loa nganga. Ia ile kaime wala au mai i le tua. A whaifo i e o maile si tianga o e soifua pea ma o ola. Ia, o le kaime ngau kako. Ai a whai ele ai wala au mai le tua e ke alu i o le whale kumau. E ke whaakari a kua i alu iei. Alu fia, alu a ei loa. Awange e fefe ke alu o. Ngaro kangaka ele o kapenga, ngaro kangaka ele o sauni, e fefe alu i o. Ai o le tangata sauni, o le kangaka kapenga, o le kangaka vivi, o le kangaka whaamanu i le tua, ele fefe alu i o. Aisea, leanga o le manguia, ia e sila fia ma ui loa le tae au nei. O le alu e moi o, po le oki pe avala au mai le atua, ma va ese le atua ia le nganga mai tonu o e maa. O le manguia. Whamai ara apa skolo. O lo woti, o lo manuia lea. Le oti lea o le tangata, e oki lawa ia talia Yesu. Awange e whapea o, ngai ke loa Yesu. Ia le o le iloa. Ele o le iloa le me whaiai. Ai o lou talia. Langa ko kele kangaka. Ko kele tangata o lato iloa Yesu. A o lona whaalawe. E a fo ilele. E la tau te le mana na o e whai. Ne mea le fina ngalo i Yesu. Nena whalongo i fo i ngafi. Ai fia muri mai a tau. Awange i koe usi skai oe a ke oe. Ai e sau. Maamo lo sa tauro, ma e muri mai e kia. Ora nga. Ora mea ngā le fina ngalo i Yesu. Po le fina ngalo i le tua. Ina ia lave, ina o tātua ngā. Wera ngā rea. Mele le whamai e tā vita ro ua ngā e. E leo whamai fuaka vika, lo nganga li malo. Lo nganga li Carlos. Lo nganga li Joe. E leo whamai ri. Ele o whamai a tā vita, ele o kapāfua e. Foi lea e. E tā vita lea nganga o sesi tangata. O la heka ukala tā vita i lona nganga. Lo ua nganga e. Ni nā whaamanu watu ia i a Jehova. O mea o mafoi o tonu i a te au. Ia whaamanu watu i lona suafa pa ia. Lea lau e whalongo i tae au ni. Wala na wafuona whapea tā vita i lona nganga. Ina ia, lai loa ka vika ia. Ia manguia. Lai loa tā vita pei lau mea ia na o lela o kauwhai e lau atu. Whamai. Ia e whamanu atu ia i au. Au foi nei ngalo se mea tasi o ana mea alofa. Kele mea alofa ai ova. Whalongo whala e. Mua o le whaamangalo ina ua mio leanga umalava. Wai e. O ina whaamangalo inga kakoa mio leanga. O Yesu. O Yehova o le atua. Yehova le kaukala i. Le ngaliu ki ngō kangaka mai tua le whenga inga fau.
le tau tala Ioane lona mata upu mua longa fai upu la se fulu fa fai mai ua liu tino tangata le upu o Iova langa le anga Iova le tau mai I whenga inga tuai ia a le ua liu tino tangata I o iluma I o whenga inga fo e ala lai lunga alu pele o Yesu Keriso o ia langa lenga sau lenga maliu I lunga o sa tau ina ia wha mangalo inga oe leke mai moa mai ia wha mangalo inga le kangaka le kaukara oisea leanga o ka kou o tangata anga sala wanga sala tangata uma oe va ai e le wha manatu mai I kasi lea mea lofa ale atua nga ia wha mangalo ina tatou anga sala whawhewhea ona wha mangalo ina tatou anga sala nga maliu ai le atua le tino na maliu ai lo na tali I o Yesu Keriso ina ia mangalo anga sala ale la rolangi atoa famai ia Ioane o whapea lava o nalo famai o le atua I le lalo ni malava Yele o whamai o whapea lava o nalo famai o le atua I le ekalesia le ai o le ekalesia whako a whakuru ke ming sau Yesu ai va ai le mele tau tale la kava umalalang mele o fai atu ele fa pito le alofa o le atua ele fa piko le alofa o Iova le ai mo tangata ma le lunga o fonga ele mai le au ngatu pulanga se ia o mai le ngatu pulanga le ke fa longo mai le tai au ni mo ka kala ko o le kako au ngaku pulanga le ai va ai le ile lofa o le atua o kou sila ma kou whaalongo I le muti vale o le lofa o le tua ia oe ma ka ke le lope fia ngisi au ngā kupulanga le luma ko kako no one knows it's a mystery pe koe kasi pe koe rua ia pe koe fia po ua lata mai ia le sitianga po ua laka mai le toe fio mai o Yesu le fio mai ngā Yesu ele ku vai le la rongi ne o loto wa fio ma ngofoi le fio mai Yesu whakarikari mai lunga iao le lang le tau tala en mua te Salonia lo mata upo fa foi upo se fulu kolu ili foi upo se fulu wat ai si tia atu langa ekalesia o ila tole e o le fale tu mau la mo moe mai tunga mau e o whakasi ma oe le ke mai moa mai pe fa pe ke walu si ke anga ngis kai minge o le ubi o to male mai moa mai a fai se kala fa kai le ko fai aku a fai ke woso ngele si ke anga se kai mi o le aso nge ka ko kere mua lai tangata lai o lai mo moe mai tunga mau e mua ku mai le o linga a fa mai pe like a twinkle of an eye o le mako I vavea o mai pei o le emo le mata va hei mea le tu ele ula is ele ula se si ai fa mai pei o le emo le mata nga happen le mele ko ku mai o tangata I o nga li ua le ma ila to o e ola mata toi ona alea ona ave ina e fa tasi le o ila to I fe I le vangi mongimo e fe tai ai male ali I le vangi mongimo that's a rapture wa e saungi wa e ta pena I le mele a fai o le ke I loa Yesu ai ke le o malama le mele pe o mele o te tala no atu ai wa ka kaunga I malama I le tai au nei aua nei fo lele nga poko sa kangi e kango sa kangi pupungi talinga o tangata awangi fa longo le me se me ka o se sitianga me langa le fa mai pe o le sau o le ngau ele popole ele ke siana o le ka penga msa ungi wow le wa I loa pe o le sau o le ngau le fio mai o Yesu ka penga msa ungi ka wa va ai lai o ia le fa mai o fa mangalo ina ia tatou anga sala o ngi ngalo e ke o media ngalo kanga ko fa mangalo inga anga sala
na o le tangata ua ia talia Iesu e whai mali ma whaaola I lona soifua ma le ola. Ua ia talia I le whaatuatua. E uinga lewa ai ia le kaiming kau Iesu I le satau. A le uonga kalia I le whaakuakua. E ala lai le kufa kua le au whai ngaruanga pa ia le tua. O langa upu. O ngā alea, o ngā kako whaakarikari ei lea. O ia le ngā whamangaro inga tatou wanga sama. O Yehova. O le atua, lena liu tino tangata, e ala ia I suke wiso. Lenga sau osi taulanga. Taulanga mo le lalo langi uma, ele se kaulanga mo se ekalesia se kulou. Le taulanga lenga sau Yesu maliu ai ma osi taulanga mo le lalo langi uma. Lona fina ngalo le tu aungi fango se anganga skas. Awangi fango se anganga skas. Ia sala mo matalia. Kasi le whamongianga, le whalongo I tai au. Ia, whamailo le ia. Kasi o tamu whai atu e, tau whamatatala la tita atu ia. Ia manuia ia ma whamanuianga ia, le whamai awangi ngalo. Awangi ngalo ia tu oe, whamanguianga ia pa taimi te vivi ia ia iova. Ma e vivi ia I le atua. La me tele whamanatu I le atua, la me tele tau I le atua. Whamailo la ia. Ole si me alofa le atua le famai ole fa malo hina ho mai atoa uma ole fa malo hina ho mai uma oi o Yesu ole atua o Yehova le king o ngi ai se alanga le o fai le king o Yehova le o fai le tino le atua e ala lai I lona alo pele to tasi o Yesu ke wiso leo whamangaruinga uang sala. Leo fufulu, whamama oe. Ile toto pa ia po le toto tā ua. O Yesu. Leo whamai. Whamano roinga I foi oe. Havi ia le atua. O le tino mari toto ke wiso. Lenga ia ofo mai. Mo oe ma umo tato. Whamai ua ia foa ina atu lona ola ina ia oti. Wa ia sa atu foi lona toto ina ia mangalo ai a tatou wang sara. O le kingo ma le koko o Yesu. O le taulanga o le mamoe ale atua na te ave ese anga sala le raulangi ne kau kala I foi yongi. Fauta ele tamai mamoe ale atua ne na te ave ese anga sala le raulangi. O le perfect Lamb of God is Jesus Christ. O le mamoe le isonga ila, o le mamoe le isonga mangumi-ngumi. O le mamoe, it's a perfect lamb. Ele se ila, ele se mangumi-ngumi. O le mamoe mama, o le mamoe e makoa I akoa, ele isonga ila, ele isonga leanga, ele se pou. Ele se mea whaalenga kusa o ye le kingo, o le mamoe le tua o Yesu ke uso. Lenga whaakaka mai mamoe, lenga hosi mai taulanga mai tua. Anga le ai la le, ia Yesu ke wiso. Lona maliu ma lona toitu. O lona tino ma lona toto. Eo malo lo e kako. Mea le tau ai. O lo ai ma e inu I le tino ma le toto ke wiso. Auange e ai e fo le whaale tatau. Leanga o le karisuanga lea li. E pa ia le karisuanga lea li. E mga makua iki ngā ai e suke wiso I lunga o le saa kaulo. Ko kiki hale mawhai ngā alu le li whao le tino. I lunga whakau ngu le taulanga lea. O le taulanga lea. Neua maa ngalo ia kakuanga sala. E so I pule maua mai le loi. O le tino ma le toto o Yesu ke wiso. Leo whamalolo I tato. Ia, male ngō Yesu, langa I eilea, e ile mana I le ngō Yesu. E malo lo o tangata, I le ngō Yesu. Whaongale ngō Yesu, ka e alu ngai ke kalai, e lea kasi se mea e wha malo lo ai, e wha malo lo le upu, e wha malo lo I le wha manatunga, e wha malo lo
I le suafa I le ingoa o te whai atu I a te oe. I le suafa o Iesu kulunga. Tau mana tuole pipili I le sa I luma ole. Ole malu I matangofi. Nge wo aku pe te uru mai oangi. O lai whape nge me lima si pili ngai o tara. Nga aku aisia wari ngā aku o. Ai o atu loa tangata o le atua. Kau aku iei. Ai le siara kupe. Lei mo se kupe sa I ape te uru mai oangi. Ia ngā ua malama le tala. A whai aku o pe te uru. Kikilo sa o mai a kia. Ia wa ai mai a tau. Ai ala whapea le. Nga le pipili I luma o le. Whapaolonga o le. O le malu o. Ko le ingoa ia matangofi. Ai whapea pili o le la. Mai kikilo kui ai. Ai pe whapea le la kango pe kelu fo le kongolanga ako la. Ko me se fusi. Ai le no lea. Kikilo mai a. Kikilo sa o mai. Le suafa o Iesu. Tu I lunga masangata. Le suafa o Iesu. O le suafa o Iesu ea. Malolo I mai. Ia le mele o ingi. Soli. Kasi se fa malolo nga risika ngaka malolo sis. Ia wale ka ua lo Iesu risika. Ia awalu loka la ilo. O le linga ngu fa malolo. Vai. Awa ngai Yesu o le whamano longa ele o ia tato o lai Yesu e fifo ila ke whai le ngoa e malo lon mai pe kurinke mongi re ai ia le tua le sila mele o tato o mai ila lo whai mai o le whaola ina mai lo wola ai le tuunga mau vai e whaola ina mai lo wola ai le tuunga mau le kaukala I tangata foi le lau o oki lai le kunga mau. A le whameinga ke whaaola inga mai oe le tunga mau. Le kangakala le o oki o lai le alii. Le ala tau nu o ele mau ngani mua te salonia. E mua fo I ona tutoi tutu mai o e oti oi I le alii. Ni ala o koe whaaola mai e lo wanganga. Ma lo wanganga pa whape I se kaimika ko o kunga mau. Awala ke pole awangi o kako pole kako o fia le o kako ke malo lo mai fe au manga ruenga o kingo le polonga ri kingo ia soma ale o mane taimi e ke kau ke oi e malo lo le kunga mau awor pole awor fefe aisia langa le fa mai ia kasi le me alo nga ke fa aola inga mai oi ai le kunga mau se ale me wala inga whaola inga mai oe le kunga mau, ai koa kele kangaka le kunga mau. Oe na oti o iake riso Yesu. O isi kangaka le kunga mau. Nga oki, nga pule le ola, nga sisi le ua. O le mea nga ese ai oe maa umai tatou. Oe, o le fia ea. E wha mangu ma langa ma vivi I le atua. I aso uma o lo so I fua ma lo ola. Ia, mai sau paki e vi ia ile tua Wha mai lola I le siva e ngā lea. Wha mai o le wha apale ina o I le alofa ma le alofa muti vale. Kasi le mea. Ea. Le whaila e le tua I ake oi. O le wha apale oi. Wha apale oi le alofa ma le alofa muti vale. Mai vai le maa ngai o le apale. Le wha apale ina oi I le alofa. Sole. Ele pale o le alofa. Fa pale inga ila oe. Le tangata, le kangaka vivi. Le tangata fa manu. Le tangata le ua ia talia Yesu. Ele pale ila le kama foi le ferua ia le awala o ngā so ka vale oki. Ele pale tangata, le pale le kaukale le fianga pa ia le tua. Nga oe male tangata. Ua ia talia Yesu le tangata vivi. Le tangata wha manu wala mele kai au vivi. O le auli ave se whawhitai. O le afiafi vivi I ma whawhitai le atua. Ua ma vai aku le malamalama. Ua fokua I mele po liuri. O le a o ke mangawangava. Wow! Praise the Lord. Vi ia le atua I le tai au ni. Ma ngai o le whamanatu. Mo oe le kerusiano, mo oe le tangata whaatua.
le tino ke riso le au pa ia ma le au pele le tai au nei le fa manatu mai mai au ne ingalo ia te oi au nge ingalo ia te au se tasi o ana mea lofa a o mea lofa le atua e uma upu le tangata le mfainga fa makala Maisia, leanga o le alofa o le atua e muki vale. E uma upo le tangata. E ngaka le mawhauwhau ma le poko le kangaka. E le oolo na mawhauwhau malonga i loa. I le loto o le alofa o le atua. E muki vale le alofa o le atua. E whaavavau le alofa o le atua. A o le alofa o le kangaka. E alofa ngei, ai uma ngei le uli. E alofa ngei, ai ngaka ngei le afiafi. A o le alofa o le atua. Alu waku a le ao ngei, alu waku lupo ngei, ko alaku malesi ao, malesi po. E le ngaka. O le alofa o le atua has no end. E whaavavau le alofa o le atua. Ai whawhea oe maa umai tatou ngai ke si le fia le alofa whaatangata. O le kaimi ua alofa, o le kaimi ua le alofa. O le kaimi ua alofa, o le kaimi ua ika. O le kaimi ua alofa, o le kaimi ua whaalei. A o le alofa o le atua. E whaavavau. E kumau e whaavavau. O le alofa o le atua e muti vale. Le alau ko whaalongo i tae au ni. O mea alofa. O le alofa o le atua o le mea alofa. E whaavavau. E muti vale. Le alofa e le aiso na tua oi. Le alofa o le atua. Le nga whai longa kingo e ala ino na alo o Yesu ke iso. Ko wa ai le alofa o le atua. Nga whai longa kingo. Whapenga whai la oe ma. Le whamera whianga pa ia le atua. Awange e alofa nga kau nga o le nguku ma le upu. Ko ke le o tato e whapenga. So le ese lo alofa ia. I love you. Lo alofa ia ia oe uso ma. Malo ai. Lo alofa ia oe sa malo whanga. Ai le kai nga e mamu lua e se lima kala po se fulu kala po se lua se fulu kala i sisi le tangata leo e fai koi i se lo lo fai ke fa fenga mo fai lo fa ka mo fa se kingo lo fa ka nga i se kingo awange e fa pe nga o lo fai mai e ke lo fa nga o le upu malo nguku ai vai le fa le tu nga fa le kingo fa mai ua fa pe lava ona lo fa mai o le tua i le lalang wai a wina mai ai lona alo pele e toatasi o le alofa nga o le tua nga failo nga kingo oi o lo nga alo pele o Yesu Kristo nga saula e a Yesu ke nga sau fa mangaro inga o nga sala nga sau fa malolo mai ia markele isi mau meia ka kele yo e sao vi ia le tua mai sau kaula nga paki e vi ele tua nei tu la le ia vi ia le tua ma mai fa la ia fai mai o le fa o ia marisi le o le fa o la ina mai o le fa o la mai ai o le tunga mau o le fa o la ina mai lo wola mai le tunga mau wow vi ia le tua ia le wa fa no ia o le sila ia o le fa paleina o ia marisi le fa paleinga fa mangaloinga o sala fa maloloinga o mai fa o la ina o lo wola mai le tunga mau o le na fa pale o ile alofa male alofa muti vale vai fa pale o ile alofa muti vale o le tu ma koe fa aola mai ei o mai fe male kunga mau fa malolo ai o mai wow vi ile tu awalangi ngalo ya tu se mea kasi o nga mea alofa kai pela o mea alofa ai renga pau o mea alofa le tu ore makoa i faula la ia le mea alofa ale tu ia o tatu tangata vi ile tu fa mai ole e mali ai lo manao i mea lele kasi le e mali ai lo manao i mea lele ia i o vale e te fiu e kausa ilingi mea lele le raulangi ni kere maua
Paua me te lua whailoa i ngā mele anga. Ai e fo se mele le e mai e se tangata i aki oi. I e leo se mele le ngā me. E alua nuale anga. O mea le lei le te mau o me ku mau o me whaavavau o mea mai i le tua. O me le pala. O me le aki e monga. Me le lei ngā. Ia o mea e mai tangata. Ia ngā o mea fake a mea mai tangata. Ngā o mea ai e monga. Ngā o mea e pala. Vi ia le tua vai. Awangi i ngalo ia te oi. Se mea lofa e tasi ona mea lofa. Lewo e whalongo ia i le tae au nei vi ia le tua. E makua i maka kia le tua le kapi au ono. Whamai lola ia isi me whamai o le whaafo wina lo tau le lea whaapei o le aeto. O le whaafo wina lo tau le lea whaapei o aeto. Kasi lea mea rofa. O le na te whaafo wina. Rau tau le pei o aeto. Siale me wala inga whaakusa i ka whaafowinga i. Pau a leo le mangu whai e le tua mangu lele. Nye le kaimi fo lele whaafowina i le kingo o le aiko. O lona winga. E le kaimi e whapenga ai oi. O le a le maku o lo soifua ngau ai. A whapea oe se tangata vivi. Oe se tangata tapu ai, oe se tangata ke fia o lo lifestyle ke fia ke vivi i le tua. E whawhawinga la oe. O le whawhawinga o le koe whawhawinga lea o le tangata. Ia le kingo o le mawhawhau o le nganga. Whawhau uma mea ngā e le tua. Pe a whaia. Pe a whai kauke ni vi ima whaamangu i le tua. Ai a whape le o le lifestyle ngā oe maa o mai tātou. Ka kou ke le fia i le meo le vivi. Tātou te le fia i le meo le tala noa atu i le atua. Ma koe i o ka kou le whaia. Wawe anga o mai lea. Le mai ma. O le whaafawina o le aka. Foi lele o le whaafawinga le kingo. Whaafawinga o le mawhawhau o le nganga mea uma. O anga mea. O mea lofa le tua le fa mai a vivi au ngi ngalo ia ke oi. Mea ia e mala fa mala ulau mai. Le fai salamo le tae au nei mo ka ko wa. Ia malo le mosai. Ia lela tato lela uma. Lela tam fai fa tu tupu. Fa mai no le fai pu. E fai e ova me tonu. Ma fa masinonga mo e ua sawa ina uma lava. Kasila ia mea lofa. Kasila mea lofa. Fa mai ia. Nga ke whaia le wha masi nonga tonu. Mo e ua saua ina uma. Oe vai ia. A whai o oe o tangata vivi, oe o kaka kapuai, oe o low lifestyle lea. O lo vivi ma e wha manu i lea tua, i lo kingo a koa, i lo malosi a toa. Ma lo nganga a toa. E ke wha mangu ai ma vaku le vi inga i lea tua. O lea, o ia langa, o lea tua langa. Le ke vivi i mai wha mangu i nga ke whaia lea. Nga ke whaia le wha masingo tonu. Mo o e le sawa inga. Vi ia le tua. Whai o le e nisi fo le tulou o le kau la malama. Ma tau ma whai se mea fo le wha leanga ai oi. Ma tau ma whai se awala fo le whao se mea. O se mea ko kingo ia ke oi. Vivi. Ko anga vivi. Ko anga wha mangu i le tua. O ngā ale. O ngā ka penga le tua, le awala. E mangu maro ai, ma wheso soangi e koe au. Kai pēo le whaipule. Pa mai e whaipule. E whaia i ova mea tonu, ma wha masi nonga tonu, mo e ua sawa ina. Oe vai. A whai o le sawa ina oi. O oe o tangata vivi. Le alawa e whalongo i le tae au nei. Pa mai e whaia e ia, e whaia e i ova, o mea tonu uma ma wha masi nonga tonu uma mo oe lea e te maka me le tae o oe le sawa inga oe isi tangata. Aua lai ke popole, aua ke hakua kuvale, a whai o le ka penga sau wha masingonga, a whai o le ta pena se fi naunga, ingi whangua o ngi ele o ngi ia, wa o isi haka ngaka,
ua fi ngau ai ngai mea o ingoa. Ai le ai a ngisi ua ave le whaamasingonga o whaapea o sole. Se o le ngonga o Yesu o le ngonga le mako ai. Aua lai ke popole. Vivi i pea whaamanu pe le tua. Mea unga ngai ko kongu o lau tangata. Ma lo ukangaka. E leo le kaimingi kau ke vivi. E whaamangu i le tua. Leo e whaalongo i ea. E whaia e ia le whaamasinonga tonu. Mo oe. Oe le tangata sawaina. Oe le tangata le. E o sofa ia pea e tangata le. E le ungi kaka keusiano. E le ungi kaka vivi. Oe au ke pori. Ko anga pe vivi. E whaia e le tua. Le whaamasinonga tonu. Ona oe le keusiano. Oe le tangata whaatua tua. Le sawaina oe. O ke le lopo when me le sawainga ai oe. Ke le loa. Po te tonu o lo wainga. Po te tonu o le aonga. Po te tonu o le whaiwhainga ruenga. Po te tonu o lo wainga poto poto. Po te tonu o le malo Samoa. Po te tonu o le whainga nuu. Po te tonu o le mafutanga tina. Po whea lava po te tonu o le autala vau le sawainga ai oe. Hey, keep on bracing. Au e ke whaavai vai. Ai sea. Laia fio le langi. Le atua ami o tonu. Le ke vivi mai whamanu ia. Ia le atua. Ia. Alo long sai. Ia le lau whamai. Na ia wha ai loa ona ala ia mose. Ona. O ana ngā luenga i le whanaunga Israelu. E alofa muti vale ma alofa fua mai ova. E tele ngese lona toa saa. Ai tele lona alofa. Le lau e whanongo ie. Le atua le whamaita vita e whamanu i ei lona ngam. Ma mea umale to tonu o ia. O se awa o ngā mo e maa. Ia tātou whamanu la i ai o. Ma mea umale to tonu o tātou. I o tātou whamanu atu i lona suafa. Le alau e whanongo i ei. Mea la i o tau tala mai i tā vita. Le ngaka o whamangu ianga. Male o kele o ngei mau whamangu ianga. Le whamai ia. Ia lofa muti vale ma lofa fua mai ova. E tele lona toa sa. Ai tele lona lofa. Vai. E kele ko sa o le tu. Le whamangaku mai. Ai kele foi longa lofa. O longa lofa. E muti vale. Ko anga e vivi. Ko anga e whamanu. Ko anga e whawhetai i le atua. Auangi i ngalo ia oi. Auangi i ngalo ia te au. Se mea lofa e tasi o ana mea lofa. Leo e whaalongo i ai le tae au. Ngai ki sila fia. O leo te iloa. Le tele ma le anoa i o mea lofa le tua. I lou soifua. I lau whaangau. I lou ainga. I te tonu o lou ainga poto. I te tonu o le ekalesia. Ngai ke ngā rue ai. O whea lava ngai ke au ngai. Mai ngā rue ai. Ko anga vivi, ko anga e whamanu, ko anga e whawhetai, i le atua. Ia lau e whalongo i ai le tae au, ne, ia vi e le atua, misa pati vi e le atua, whamai whailai. E lea o ai mai pēa lava ia, e le whamoe whailona toa sa, e whamavau. Wawai e E lea o ai mai pēa o ia ke oe makakou, e le whamoe whailona toa sa, e whamavau. E le whapenga le atua. E le loko whamangalo, e loto whamangalo le tu. Ao le kangaka. E ika roa, whalongo i kala isi kangaka. O au e o mailo uoki. O ke le whamangalo, ngaka. Si? Ao le keusiano. Ao le tangata o le halu i oi. Ni le whalesa. Ko anga le whalesa, maa ngaia ronga pū, lo maa ngaia, longa i e whaikanga. O le halu le whalesa, le halu kali le kingo. Ma le toto ke riso. Ale ke whalongo ifa mai, au ke le, mai lo woki. O ke le whamangaro inga le ngaka. Ke le koe fia wa ai ei, o ke le koe fia kalangoa ei, o ke le koe fia mangao ei, le ai. Ke le koe, mai lo woki. Lango whalongo iku whapenga. Ya o mai la lo woki ai le whamangaro ar tangata na ngā ai whawheo. Whelan me ke alu iei. O e malama i lea o a onga le fiongo pa ia a le atua mare. I le kangaka e whapenga.
O lea se whakaikainga mo tātou ngako inga upuma ako inga whamakalanga whapenga. E o ke le koe, e o maira uoki le ai o ke le whamangaloa. E le kai ngalo ia tia. Le mea le anga ngaka nga whaia kia uoi ka fio lai. Le mea le anga nga whai i lo ka maa maro ki ngao me le anga. A se haka o mori mai i ia. Manatua. Le taimi na Yesu Keriso lunga o le satau. Le ale upo Yesu i lunga o le satau. Tama ia e wha ngalo atu ia te ilatou. A wā ua latou le iloa le mea ua latou whaia. E le mawhai e anga e wha ngalo se kanga. Wai o e ke wo mele oki male wala au e alu e ke le wha ngalo le se kanga ka. Whamangalo. Se whamangalo. Lea mai ne whataita inga. E vai e Yesu. O mea whainka. E le ai se anga sala Yesu. E makua i le ai se anga sala Yesu. Le wakuku i lungo re sa kaulo ongo rea. Ongo anga sala, o anga sala, ongo anga sala tatou. O anga sala le larangi le la sa ungo mai whamai. O le ai. Manatua Yesu i lungo re sa tau. Manga upu. Ia wha mangalo atu ia te ilatou. A wā ua latou le loa le mea ua latou whaia. Nga ise kangaka nga whai se upu whapepo i Yesu i nga e kangaka. Oi, o se te whano. Wai se te whano pe o ele ke mai mo Amerika e au ngei. O se ke whango o tangata au Yesu o le atua le tino. O le alo o le atua lewa liu tino tangata le atua. E ala i longa alo o Yesu ke wisa. Oila, mai a upo se ke whanga. Ia wha ngalo atu ia te i latou. A wā ua latou le iloa le mea ua latou whaia. Whai mai o ngā moe i loa lea oi. Mā ngai o le tangata. E mau e le mea o le loto wha ngalo. Kai pēna o le vesle. Le vesle le ngau whai tau atua. Ia, wha mai ia. Wha mai wha pēi o na, ia, wha mai lava ona ia a wā ua sila fia lava e ia le mea na whaia i tātou ia kore ngā e le ai e pei ona a tātou suri e wha pei ona alofa muti vale o tama i lana whanau e wha pea lava ona alofa muti vale o Iova i e matau ia te ia a wā ua sila fia lava e ia le mea na whai a i tātou ua manatu ia o le fuefu lava i tātou, o le tangata e pei o le mutia, o aso, e pei o le funga o le vau, e whapea ona funga mai o ia, a aangi mai ai le matangi, ona le ai le o ia, ua le toi loa fōi o ia. Ia, le ke le i o whamanuianga le tuale i kongo kusi. Whamangalo, le alofa muti wale o le tua. Pai vai le tele ma le ano noa i o le anufa o le tu. Malo le ngosa. Malo le pale malo le whaalongolongo mai fo i nei tu la o tai au. I le tatou malo wha le anganga. Ia, alo le la uma Ia whaalongo lai le si mea le whamai. A o le alofo i o ba mai le vavau lava lea e o i le wha vavau. I e matatau ia te ia. O lana ami o tonu fo i o i le whanau a la tō whanau. Ngue vai. E whavavau. E whavavau lea. E whavavau lea lofa o lea tua. Pe o ngau whai aku. E whavavau lea lofa o lea tua. E lea kusa lea lofa o lea tua. Ia ma lea lofa o tangata. A lea whamai a e o i whanau a la tō whanau lea lofa lea o lea tua. Makaukia lea lofa o lea tua. E le mawhai e sisi o ngā whamakala lea lofa o lea tua. Vi ia le tua. Wale si mea le whamai ia. Whamai e pei o na vāvā mamau sa sa e masisiupo. E whapea lava o na wha mamau e ia i tātou o a tātou soli tū la whonu. Whewa. E wha mamau e le tua whamai pei o sa sa e masisiupo. Le vā o ka koma ka ko soli tū la whonu. Kasi le mea lofa le tua. Ua makua i ngalo e le tua. Ni o kako wa mi o leanga ma kako. Inga ua kako salamo ma vivi atu i ate ia.
leo fa mai o ia fa mau pe o sa ma se sifu ia tatou soli 𝚘𝚘𝚡𝚗𝚡 vi ia le kasi la le me alofa ale tua ia o ma o mai tatou ia leo e fa longo mai le tai au nei ia le la fa so solo foi la lo le la uma le si fa o le tangata e pei o le mutia o na so e pei o le funga o le vau e fa pe o na funga mai o ia awa angi mai ai le matangi ona le ai le o ia ua le toi loa foi o ia le fa mai o le kangaka o e makako e pei o le mukia kako pei kako o le mutia le sila fanga ai ova le kako ke vivi ima fa manu ia o kako o se mea ngoa le sila fanga le tu le ta ua ma le matango fie o lo sila fia ma o loa ona tatou vivi ona tatou fa manu i le atua mata watu iana mea lofa ia ma mea ia o ia ta pena masaunia mo ai mo tatou mea langa ka ua i kele fa pe i mai lo langa vivi fa pe i mai lo langa tapuai o fa pe i mai lo langa fa manu i le atua o e fa manatu i le atua ana mea lofa ale vivi me fa manatu i le atua ia na mea lofa o ngi ngalo ngai fa ia ku le ku i meia ta o tu i le atua ta ma fa fitai lo lofa muti vale fa fitai lo lofa o e fa mamao pe o le vao sa e ma se sifo o mi o le anga ma o soli tu la fono ma o nga sala ale fa mai fa nga pa i hele tu o la to o nga sala o i le to e mana tua e pe o le vao sa e ma se sifo fa pe nga le vale wa le vao le mele o tu o i ele tua ia o nga sala ma ta to soli tu la fono vi ele tua mai se ta ulanga paki nei ta pa mai o le alofa i ova mai le vavau lava i le fa vavau i e matatau ia te ia wa ai e fa vavau le alofa le tua ia ia i tanga tami o tomu e fa vavau ala le alofa le tua ia ma mai kako uma le tatou le matatau i le tua tatou lea o le tatou te muni tai i le tua tatou le fa longo i langa upu tatou le fa longo i langa kula fongo malanga polo inga i le hao atoa ma le po le ki fa longo ia so uma mai ale kai au se o le fiafi ai ese fo isi ala le o lai watu le fiafi le po akoa se o le malama o le si es fo ale we fa longo i fa mai au le lofo i ova mai le vavau lava i le fa vavau i matatau i ate ia a faila e ke le makau i le atua o longa winga e le fa vavau la le alofa o le atua i lo soifua i ma soifua i ola nga o le tangata e matau i le atua o le tangata na e fa vavau i le alofa o le atua e alu le tunga mau e fa vavau le alofa o le atua e koe fa aku mai o le atua mai le kumunga mau o nga o le fa vavau o longa alofa koe ave o le sikianga o ngai fa vavau longa alofa e koe ngofo ali i le langi le mea ngofo ele kale sia ke riso aisia le anga fa vavau longa alofa a faila o le ke mai mo maritai o nei mai fa longo mai ia e si la fia ma o lo tato uma o e mata tau i le tua e fa vavau le alofa o le tua ia oe le ke mai mo mai fa longo maritai o nei fa per ka le kaukala o le ke loa o matau ile tu e fa vavau longa alofa ia ke ele fa pela o fa ko fa vavau le o wolo ai pe ia so uma ele o mai le oki ma le vala o le tu ia ke o le ai ele kai me vala o mai le tu ele kai me ese le tu ala manga ngo walu le o kunga mau o ke fa kali mai ai ile taimia e ko e vala o tu ile tu ia ke ile aso le titianga o nga usau ile nga o ke ka penga mo walu i sitianga aisia mafua mai onga ole lofa ole tua e fa vavau a fa fea o tanga te le mata e alu la i le kunga mau
a fai e le o oe o se tangata matau. Le o wha manatu atu le upo le tua i atu. E ke koe ku, a e sen me ke ku sau e anu. Le wha mai le tusi o tani elu na matau pe sepulu. Mai e toi tutu mai fo i la tau. Mai le tunga mau. O isi, i le manuia ma le ona e wha vavau. O isi, i le wha alumaina ma le sala e wha vavau. E koe kuku tangata le o le kunga mau. Au longa wha lave lave. E ese ne me o iai. Nga o le kangaka lava. E wha vavau le alofa o le atua. Nga le kangaka ua sala mo. Nga le kangaka ua ia talia Yesu. E koe ku mai ei. Le wha mai te sano nia. E mua foi. Ona toi tutu mai e ua oki o ia keriso. Ai e fore tangata le ua oki le kunga mau. Nga oki, nga sisi le ua. Nga pule, nga ingu vai la au. Koe va ai e. O nga soa le ka vale le awala. Sai le atua le soifua o le ngaka. Ma le ola o le ngaka. Le e ka oko ma le tunga mau le ai. E koe ku. A longa wha lave. E koe ku le wha lunga inga. Ma le wha sala le atua. Aisea, le anga le iola matau i le atua. Pei o ele ki whaanongolongo maritai au ni. Mai sau popo. Ia e ngofo ai pe inga. Ia tātou whaakali ai pe i. Auange o kako popole. Auange i lulu winga lo kako whakoko ingi me kukupu mai. Tau te loa sa moa. Ma leo ngā tupulanga ngi. Ma le kaimi leo o kako i. Leo ua lulu winga e lea tua mea E o lo whatua tua. Ua lulu e lea tua lo whakoko peku mau. Ale whamaila fionga pa ia lea tua. O ngā ko uru ai na i o me le ku mau. Ai kuku pea mea e tu mau. Whape i mai lo soifua. Ma lo uola mai tato umari anga wako pulanga ni. Leanga leo ua lulu winga mea. Kova ai e. Nga lulu ako e su e aku le siko inga. Ni walu i kua le oranga. Ko e su e aku le si lo makua. Ia uso solo ma le siko inga. Whape nga. Aisia, langa le wa lulu inga mea uma. Wala nga lulu inga mea uma. Inga ia ko ulu me le kumau. E kumau le mea. E tu mau. Le tangata le e makau. I le atua. O i le atou ia o e matatau i le atua. Leanga le waluru inga mea uma. Waluru inga le rangi. Pa whea kako lo waluru inga le rangi. Le whai amanga se koko le masinga. Wa ai le la. Leanga o mea nga. Mea nga le whamere whianga pa ia le atua. Wa whai loa mai le rangi. Le sili ese o le atua. Ua tala mai le langi, le mamalu o le atua. Kau mai e wheku, kau mai e masinga, kau mai e le la. Nga se koko la. Whape ngar masinga. Whape ngā wheku, ko unu mai wheku. Vi ia le atua, ia le nei tae. Fo malorong sai. Rea la uma, ia wha mai lola e. Whai mai, o lana ami o tonu fo i o i le whanau ala tau whanau. Ia, wai vai le ami o tonu o le atua. E alu ale ami o tonu o le atua. Leanga o le ami o tonu o le atua. Le ami o tonu o oima. Ia le whai mai isaia. E pisia le ami o tonu o le tangata. Le mea tau o le ami o tonu. Ka koke maua mai ai. I le alo o le atua o Yesu. Ia, leo o tātou tali tonu i ai le whatua tua. O i ngārenga mau e le tātou a mea tonu. Ona o le alo o le atua o Yesu ke uisa. Leo o tātou tali tonu. Matalia i le whatua tua. Le tau langa le na maliu o Yesu i le tātou. I ia le tua. Ia le la unga. Whai mai i e tausi i lana whengainga. I e tausi i lana whengainga o e mana tua fo i ana poloa inga e whai ai. Ua whātu mauina i eova lona no whali i le langi. Ua pule awa fo i lona malo. Leo e whalongo i e. E whātu mauina e le atua lona o no whali. Ia i le langi. Ia malonga malo. Le malo la le. Nia kau kala i matai e lufu wha. Lufu lima.
malo le ngau fai mai foi le tupu ina ua fio ma le tupu tu ese ya wao mama tangata o I kuli mangu e fao laulang ina mai le fai atu oki le ku anga vale le ma moi le tu chama chau nga umanga set up menga mangu ngai lu fa kulo ye la tole I le tu chama chau ya ina u fale mai o to e fai ma o to le malo o ko kofi na faia ai le fa vai ina le la ro o le vanga ka penga e le tua lona malo mo o e ma le tangata matau le tangata vivi le tangata ua fa mangaloina ngangsala le tangata ua le toe manatua e le tua lana amio le tonu le ua e fa longo ia I le tai au nei ia vi le tua mai sau tau langa pati e vi ai le tua fa manu atu ia Iova o to wana angelu o e malo lo stele o e faia lana fionga o lo fa longo I le si ufofonga vai le wo oi le wo I angelu vai tangata uma vai o angelu le o ngo fai ku me uma le fai mangava fai leo le la lang o me nga va ko le vi nga le tu e vai e o angelu le fa mai fa manu atu ia Iova o to wana angelu o e malo lo si tele o e faia lana fionga o lo fa longo I lona si ufofonga angelu ia lea ne faia fe au le tua o au nga le tua nga angelu ia o le au fa nga luenga le tua I le langi la ko le au nga langi au ka ko le ka ke au nga langi vi ia le tua ale fa mai ia fa manu atu ia Iova o to uma ona au ona ne la ko ke faia lono fina ngalo ne la ko ke fa longo si ufofonga ia vi le tua mai sau ko langa pa ke le la uma fa manu atu ia Iova o to ona au uma lava o to wana au ona o e faia lona fina ngalo we vai le ko fa ai ua ile mele ta o le fa manu le ua ko fa ai ua ile fa manu le amakanga longo mai ngia mele le ma fa manu yanga manga me alofa inda mido le fa ai ule tusi le ko fa ai umai ile me ka o le fa manu mai fa manu atu ia Iova o to ana angelu le umango fa so akua fa I peluful ka si fa manu atu ia Iova o to ana au umalava o to wana au na o e faia lona fina ngalo we vai le ala me ngai fai o e faia le fina ngalo o le tua pele ai ale o ko fa mangaku mai ia fa manu watu ia Iova ia mea uma o ana au mea uma le langi ma le la lang o au nga uma le tu o menga ka penga le tu e au nga ku mea uma ia ke ma fa mangu ku mea uma ola au o me fai mangava o me ola ile mana va ola o mea ngaia e la tu te fa manu atu ile tu o anga au nga yo ia ngelu le o to fa hiu o mea alofa uma ia le tu le fa mai e fa mangu ile tu e vivi ile tu au ne ingalo se mea alofa tasi o ana mea alofa le o fa longo ile tai au ma foi pu muni la ia le tu mai tau langa pati vi ia ile tu fa mai fa manu atu ia Iova o mea uma na ia faia I mea uma lava ua pule ia o ia fa muri mai lola ia fai pule fa mai lo anga ngai ia e fa manu atu ia Iova mai maka ile nganga ale o ko fa I u ile nganga le nganga wai o le nganga o chavicha o mea ile o ngato to o mea lofa ma mea ia pe ona tama fai fa ma tala o mea ia le lo e chavicha o mea ia le o langa ma le soifuanga o tangata fa manu
i le atua o tāvita, o le tangata vivi, o le faisalamo o Israelu, o le tā maalie, o le pese maalie, o le faisalamo, o le toa, o le tangata whamai le isi kangaka le au aunga asaulo, ua oiloa o lai e le atua. A whai o lewe mai mo maritai au, nei mai whalongolongo mai, le whai unga o le tātou whamalosi, e whaape ngā le tangata e iai i le atua. O le fesiri, o ia te oe le atua. A lewa e whaalongo i e. Lewa whahi ua le salamu o tāpita. Lo ua ngā ngai. I nā whaamanu atu uia i a Iova. Ao le amakanga. Le whai mai, lo ua ngā ngai, ia e whaamanu atu uia i a Iova. O mea oma o te tonu i a te au, ia whaamanu atu i lona suafa. Fua i upo e lua, ia whaamanu atu i a Iova. Aua ne i ngalo se mea lofa e tasi o ana mea lofa. Leanga o whamakarakala mua kua. Ma le mau mea lofa. Ma mea i e tala noa ma i le tusi. A leo wha i urfa ipu e lua suma lufa mai ea. Lo ua ngangai. Leo ato e fo i ata vita i lona nga. O lona winga. Lea makua i sila fia le lei a e ta vita. Wa i loa le lei e lona nganga. Iova lea e whamanu mavivi i e. Wa e sila fia wa e loa Iova. O whaape i mai loa nganga. O e soifua mai ola, o vivi i loa nganga i le atua. O e vivi i le atua i le ngei aso, ma le ngei kai au, ma le ngei lava i ku aso. Ia, tau ina ia whamanuia mai le atua nei aso di tātou maluta e au whale nganga. Se upu se tala, o se mea o le mawhai o na o ia i loa, le tataloanga le lei atu le nganga pa ia o le atua. Wha atoa atu. Ia le tau mafitanga whale nganga le tae au nei. Ia i lo fina ngalo malo nganga i le tae au nei. Au le taimi nei. Ia e manatu o le a whaangata mai i ia le tātou malu whale nganga. O le a tātou whai u se talo. I o vaile tua lo mātou tama. Whaftai mo lau upu. O lo o whamanatu mai i a te mātou. Ia mātou i loa. Ia vea i mātou o ni tangata e fia e vivi i ma whaamanu ma whaafitai atou i lau fio. A whai o i mātou o le au whātua, leo e whaamanatu mai, ia i mātou. Taimi uma, maaso uma, mātou te vivi i atu wai i lau fio. Awane i ngalo ia te i mātou, se mea alofa e tasi o au mea alofa. Ta maa whaafitai mo lau upu. O e whaamanatu mai, i lo ainga lo nu malau e kalesia i le tae au ne. Tama, e le atoa le ngā ruenga lau o ona. E le malama fo i ei o tangata. E o tatalo, tama i le tae au ne. Anga le lei atu lo ua nganga pa ia. Ia wha atoa. Ia se mori mau ma se wha soa lau o ona i le tae au ne. O se mea ua le mawhai ona o i ei le iloa o tangata. Lele ielo mātou atua o te tari tonu. E mawhai ona e ave i ai lo nuu maisi o mawhauwhaunga o tangata i le tae au nei tama. Se upu se tala ua o tau tala e ua le tau tamari whamangalo mai au o lau o. E lafo i atu mea uma i lau fio. E te whaatoa, e te mori o i ai o finangalo maroto. Ina i alawe ina se anganga mo lo malo. Ai o le sili o ia mea ia whaata, ia whaamalo si ai. Le tino ke riso ma le au whātua uma i le tae au nei. Mai lātou o lea sa mai mua ma whaalongolongo mai. Ia i lau upu i le tae au nei. Tama, ia le ngata i lea, ina ia whaamalo si ai le tino ke riso, ina ia tasi le tino ke riso. Tama, ia whamangalo mai au o lau au auna. Ia fo iatu o mea uma i lau fio ina ia vi i ai o e nei maso uma. Se o atu le whaavavau lama. Ia i lau suafa pa ia, lau suafa sili ese, i lau suafa maualunga, i lau suafa lau tele, i lau suafa e loloto, lau suafa o lo tumu i le alofa, ma le alofa muti vale. I le suafa leo lo mato wali i o Yesu Keriso, ua o te talo ma wala au atu aine. Amene, ma amene, ma amene.
Oh, hallelujah. Praise your mighty and your holy name. Ia, vi ia le tua nei tū lau le aso. Mai ate au nei le tunu malo foma fulu. Ia o te whatofa atu Samoa. Ia ili nei tū lau le aso. Tau whasoifua Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and Tāwhai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your 𝚘𝚘𝚅 account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For 𝚘𝚘𝚅, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa 𝚘𝚘𝚅, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your 𝚘𝚘𝚅 registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your 𝚘𝚘𝚅 account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.